sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata 31 na pumping station kang Metro Naga Water District 22 na oras maoperar. Tulong minor de edad na envuelto sa isyu kang pinaalang na dahonin marijuana nasa custody na kang City Social Welfare and Development Office kang Naga. Mga miyembros kang Metro Naga Peace Movement Federation nakaresibinin kabuhayan starter kits hali sa Department of Labor and Employment. Tulong aldaw na basic life support training para sa mga empleyado kang PNR Bicol. Natapos ngunya na aldaw. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod barata. Sa pagharampangan kasudma kan mga opisyales kan MNWD ni Mayor Nelson Legacion asin iba pang pinag-imbitaran na ilatag ang problemang inaatubang kan MNWD urog na sa supply kan tubig. Nakahamanmanin magkapirang temporaryong solusyon. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Si dating 16 na ginibong 20 oras na pag-operar kan mga pumping station sa syudad din Naga para makakuan nin tubig inumon, ngunyan gigibuhon na subot inin 22 oras para solusyonan ang kakulangan o maluyang supply nin tubig inumon sa nagkapirang parte kan syudad din Naga. Pinag-request man subot ini ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Kasuodma, nagkaigwan ning harampangan ang mga opisyales kang MNWD asin si Mayor Legacion para determinaran ang kausa kan problema sa supply kan tubig sa syudad. Susuki Mr. Choppy de la Cruz, tagapagtaram kang MNWD, sa edang hihilungon kung ano ang epekto sa pagpalawig kan operasyon kan mga pumping station alagad igwasindan ng paghandal. Nakiulay si Satuyang Mayor na kung pwede i-extend ang operation. Actually kaya ngunyan ang gabos na pumping stations 20 hours na ang operation. So nakiulay siya na kung pwede ngaya maikwentang 22 hours. Which is iyong pigaadalan ngunyan kung kaya talagang 22 hours na aral daw gigibuhon. Ang pagpalawig kan operation kan mga pumping station kang MNWD ang madurar sa Peña Francia Fiesta kung saan dakol ang bisita kan syudad. Kung mag-abot kita ng 22 hours, bad ma-overuse taman ang mga mga submersible motor ta, and mag-bar down lugod ang mga pumping stations. Magkape ng pumping stations, baga magsarabay mag-bar down, mas magiging dakula ang problema ta. But dahil sa nag-request si Mayor, paborobran mi. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Canso Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, saro pa sa solusyon nagigibuhon kan Metro Naga Water District iyo ang free flow kung saan bubukasan ang gate valve sa may barangay Panikwason asin madiretso sa linya nin tubig sa kasentrohan kan Naga. Susug ki MNWD spokesperson na Choppy de la Cruz, nag-dry run na sinda kasubanggi asin hihilingon ninda kung positibo ang kakaluwasan kan pagbukas nin gate valves sa may Panikwason. Subanggi, nag-try na kami kang dry run kay itong pagkasabi ming free flow. Ano ang free flow? Ang free flow is from Panikwason going down sa kasentrohan kang Naga. Duman sa taas, buburukasan kang Satuyang team ang mga gate valves. So, papabagsakon gabos sa tubig niyaon sa taas, pababa sa kasentrohan kang Naga. Tanganing ang tubig naka-concentrate sa kasentrohan kang Naga. So, pig-try ta na yan. So, about sa data, kung kumusta ang resulta, at yan ta pa maihiling. Kung positive si result, kang ginibutang free flow. Because, si schedule kay to Banggi, alas 9 ning Banggi hanggang alas 3 ning aga. So, ngunya na aga, ang gigibuhon ta na naman, ma-free flow na naman kita from 9 o'clock in the morning to 3 p.m. in the afternoon. So, hilingon ta kung positibo ang resulta. Padagos pa sa mga bareta,
tulong minor de edad na mga estudyante pinag-imbestigaran matapos nasaro sa sainda ang makumpiskaranin pinaalang na dahonin marijuana. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Christine Reyes. Sarong minor de edad na estudyante kang Camarines Sur National High School Annex na yaon sa barangay Liboton, Syudad ni Naga ang nakuanan ni pinag-alang na dahon nin marijuana sa loob mismo kang eskwelahan. Kan siya imbestigaran sa Police Station No. 3. Itinukdo man kay ni kung kiisay siya nagbakal, kung kaya duwa pang minor de edad na estudyante kan kaparehong eskwelahan ang pinag-imbitaran asin inimbestigaran na pinag-ibahan kan sa indang mga maestra. Susog kay City Social Welfare and Development Office Head Ma'am Annabel Vargas. Ang maitatabang ngunyan ka CSWDO, iyon tawanin counseling ang mga estudyante asin kaulayon ang mga magurang na i-monitor sa indang mga aki. So definitely ang intervention dyan, syempre counseling sa mga parents kasi dahil below 15 years old sinda, mayo sinda ng criminal liability. So siguro kay puan matawad importansya ang pag-monitor kang mga magurang sa mga kaakian kasi dakulang question kasi that much iguning araw kay na aki na 100 pesos na nagbabalo ng 100 so dakula na yan na bagay. So siguro dapat na mo-monitor po ka mga magurang kung nagtatao man ng sentimo o gura sa napapaduman ini so sa ngunyan nakahousin da sa Naga City Children's Home. So ititin ko na duman hanggang ning intensive counseling si mga aki at si mga magurang. Bakuman ini ang enot na pagkakataon na may araw kaining insidente na nakuanan ning marijuana sa nagkaperang estudyante kang Kamhay Annex. Kung kaya para kay Ma'am Annabel Vargas, dapat aramo na kan PNP Naga kung saan nagkukuha asin si Isay ang nag-iimpluwensya sa mga estudyante. Pag-counseling sa mga minors. Kasi bako lang po inot nangyari sa Kamay So dako na ining insidente. So dako man nga niya ang sakuyang question sa isip ko kung senali ang marijuana. So siguro sa mga law enforcer, maaraman tayong source kasi bako lang ining mga aki ini ang mabibiktima. So dakol pang aki ang mabibiktima sa mga arog kaning kalakawan. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sa iba pang issue, 274 na pamilya sa siyudad ning Naga ang benepisyaryo kang walang gutom program kan gobyerno nasyonal, partikularmente kang DSWD. Ang kada pamilya makakaresibe ng red card na may laman 3,000 pesos kada bulan na sa indang gagamiton sa pagsaod nin gulay, bagas asin iba pang masusustansyang kakanon. Sa maabot na Martes, Agosto 27, ilalansar na ini sa siyudad ning Naga. Sigun kay CSWDO Head Ma'am Annabel Vargas, ang listahan para sa walang gutom program hali sa DSWD Central Office asin iba naman sa lokal na Sigun kay CSWDO Head Ma'am Annabel Vargas, ang listahan para sa walang gutom program hali sa DSWD Central Office asin ibinaba sa lokal na gobyerno kan Naga. Ang ma-benefit po kani mga actually ang samuyang target is 700 plus kaya lang upon validation so nagkaigwalan kami ng finalist na almost 300 heads. So sinda po igagather by August 27. Dyan po kita sa MEPO Activity Center. So masaraod na po sinda. So yun na po ini sinaapod tang Redemption Day para duman po sa mga beneficiaries kang food stamp na kung saan po itong mga beneficiaries ma-enjoy po inining 3 years na monthly po ma-redeem or masaod sinda gamit po itong red ATM card, red card, yung food stamp card na yun po ang babayad ninda duman sa pagsaod ninda. So ang listahan po kayan binaba kang DSWD Central Office. So scrap po iyan duman sa listahanan. So ito pong listahan na to binaba po digdi sa mga LGU para po i-validate kung talagang taga-Naga siya, kung nag-e-exist pa, kung talagang dapat siyang maging kwalipikado duman. Padagos sa mga bareta.
Ngunyan na igwang peligro ang La Nina o above average na pag-uran. Nadeterminara naman ka National Irrigation Administration Bicol ang mga lugar sa rehiyon na posibleng maapektaran kan pagbaha asin danyos na pwedeng darahon kaini sa mga paraumang nakapagtanom na nin paroy asin nakatalaan mag-ani sa masunod na mga bulan. Si Engineer Gaudencio de Vera, ang Regional Manager kaniya Bicol, ang bisita sa Kapihan Forum kan Philippine Information Agency Camarines Sur kasubagong aga. La Nina daw, pero maganda dito sa Bicol, hindi tayo natatamaan masyado, no? So yun yung naging risk. So ang ginawa natin, pina-insure natin ito sa crop insurance, no? So anytime na may mangyari, at least may mababawi tayo. Sa pagbabalik kang news break, mga miyembros kang Metro Peace Movement Federation nakaresibe nin kabuhayan starter kit sa Dole. Iyan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. 1
Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Dating miyembro kan grupong Anak Pawis, bagong alyansang Makabayan asin iba pang organisasyon na dating nagrarally asin kontra sa gobyerno, si Mr. Ramon Oliva. Alagad ngunyan aktibo na sa mga aktibidad kan gobyerno, asin siya naman ang presidente kan Metro Naga Peace Movement Federation. Kasubagong aga pinagresibinindaan ang kabuhayan starter kits hali sa Department of Labor and Employment. Para man kay Lieutenant Colonel Genevieve Danyas, Battalion Commander kan Civil Military Operation Philippine Army. Sarong paagi ini para maihatod sa nasabing grupo ang programa asintabang kan gobyerno na sa indang kaipuhan. Karoon nga ng katahimikan yung aking buhay, yung kapayapaan. At walang masyadong iniisip, kundi yung makatulong sa kapwa at yung umaangat-angat na rin yung kabuhayan na unti-unting nagbibigay sa akin ng gobyerno na napangalagaan ko. Yaong po kita digditanin sugabus ng mga sa tuyang mga beneficiaries matauwang ika nga kang connected duman sa gobyerno. Taaram ta naman po na kaipuan talaga ini ka sa tuyang mga beneficiaries. Arag man po kang ibang lugar na natatawan po sindi mga livelihood ng mga programs. So ngunyan po kita naaga napakaswerte tatamagayunan si panahon talagang nasabay. Dili sa panahon ta na matatawan ini sa tuyang mga kahimanwa dito sa tuyan sa Naga City. So, nagpapasalamat kami gabos dito sa stakeholders na ang DSWD, pati naman po ang city government sa pagtabang. Ang Philippine Army po permiyaon digdi para maging tulay nindo sa tuyang gobyerno. Mientras tanto, siniguro man ni Mr. Ramon Oliva, dating organizer kan mga cause-oriented group sa Camarines Sur, na daiman siya tinakot kan militar para magbalik giraray sa pagsuporta sa mga programa kan gobyerno. Sa presente man, nakakamati na subuot siya nin katuninungan kumpara kan nakalis na mga panahon. Kaya daw ako ganito, nabayar ako ng gobyerno, naalok ako ng kung anong ng gobyerno na sa katotohanan wala po. Kusang loob po akong nagboluntaryo na tumulong sa kapayapaan. Sa police report, huli sa pagkuan ni National Police Clearance sa Police Station No. 5, Naga City Police Office, nadiskubre na may warrant of arrest palan ang akusadong si alias JV, 34 anyos, construction worker na taga Block 27, 9 de Pebrero, Barangay Addition Hills, Mandaluyong City. Alagad nakaistar ngunyan sa Beberon, San Fernando, Camarines Sur, ang warrant of arrest hali sa Metropolitan Trial Court, Branch 97 sa Mandaluyong City sa kasong attempted theft na may petsang April 1, 2026 na may piyansang 2,000 pesos. Huli kaini tulos siyang inaresto kan mga tauhan kan PNP Naga asin PNP San Fernando. Sa iba pang bareta, para masiguro na nasusunod kan mga municipal police stations ang direktiba kan PNP Regional Command as in higher headquarters. Nagkukondusir ni pagbisita si Camarines Sur PNP Provincial Director Police Colonel Virgilio Jr. sa manlain-lain na municipal police station. Kansuudma kabali sa pinagbisita ni Police Colonel Olalia iyo ang Malibmanan Municipal Police Station kung sain kinaulay naman kaini ang mga personel kan nasabing istasyon. Padagos pa sa mga bareta, pinaglinaw ni Iriga City Administrator Ramon Maharlika Wafarina na mayo pasindang pinagpapaluwas na bilang kan mga nagpositibo sa drug test asin kung pirasi sa indang pinagsumitir na resulta para sa confirmatory test. Ini matapos na may magluwas na impormasyon na may 27 subuot na empleyado kan LGU na positibo sa pinagibong drug test. Sinabi pa ni Attorney Wafarina na inisyatiba subuot ini ni Iriga City Mayor Rex Oliva ang pagpapakondusir ng drug test sa mga empleyado bilang pagsunod sa direktiba kan Civil Service Commission. Gusto ko lang i-correct ang sa nahiling ko naman sa inyo sa item na ang kanda ng drug test dati daya. Bako po LGU pang nag-drug test, fund me, and yan po yan ni Mayor, activity ni Mayor
in connection duman sa circular baga kang memorandum circular ng civil service, ito pong drug-free workplace. Padagos pa sa mga bareta, nagtapos ngunyan ang tulong aldaw na basic life support and standard first aid training para sa mga empleyado kan Philippine National Railways na pinaggibo sa opisina kan PNR digdi sa siyudad ning Naga. Susug kimis Maria Leticia Baldonaza kan Human Resource Management Office, hali sa manlain-lain na opisina kan PNR ang nagpartisipar sa tulong aldaw na patraining. Dakula man subuot ang tabang kaini sa mga pasahero na tulos marirespondihan sa panahon ng emergency mientras na yaon sinda sa pagbiyahe sa tren. Po siya from operations, from engineering, from rolling stock and maintenance, from our dispensary itself, yung mga clinic nurse po natin, and from admin of course. Asin niya ng mga bidang baretang nakalap kan mas pinapasog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sa moyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Nakom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist